Demat ha degemeret mat er kontadennoù Kan ar Blog, Kan ar Bobl. Kroget e vo get Loeiza Aliz get kontadennoù kontadenn an Tiru. Istor ur plac'h ha ne blije ket ar skol. Ne blije ket ar vakañsoù. Hi a blije ar skol, labourat. Mammi kavan hir ma amzer 'pad ar vakañsoù. Warc'hoazh on o labour. Ya, degaset 'vo ar mestr d'an douar. Hag a-daol-trumm, a-dreñv Yann ar paotr yaouank e klevañ krak ur vrankenn o strakañ. Redek a ra Yann betek he zad a lâras dezhañ Tad, tad, gwelet am eus ur sorserez àr-dro ar rannañ. Get o tañsal hag ur kontell e-barzh e zorn. Redet emañ founnabl betek an oto. Sailhat a ra ar vaouez war an oto ha goulenn a ra d'ar bugale hag an tad tañsal diouti. Met evel-just, ar wezenn ne responta n'o doe ket c'hoant. Ma, ar vugale hag un tad ne dañset ket, int 'vefe lac'het. Erreur e oa, erreur ne oa ket met erreur e oa memes tra, gwechall-gozh en ur gêriadenn sioul e oa ur plac'hig emzivat hag arell. Erreur, e-tal an tan, e oa kontet un istor dreuch, iskis. Lâret e oa bet e foñs ar c'hoad e-lec'h ma n'eus ket trouz ebet. Neuze Gwenola e sell e-kichen da zoured ha petra oe digredabl. Ha setu hi huchal ken kreñv ez a kuit al laboused. Ah, ur korrigan! Ha setu hi erret buan, buan, buan. Teu goulaou ebet en ti, e teu trouz ebet en ti, nemet trouz an avel e tremen dre ar prenestroù. Hag setu hi klask ur sal, hag amañ e klevas un dra, un son tout bihan, èl un den e kan. Pourmen rez ar vad get korrigan e-tal meus roet get korrigan e-tal meus roet. C'houlenn get ur glopenn. Klopenn, klopenn, a venitet, petra zo re ganeoc'h, pin eus ho lac'het? Hag ur glopenn da respont. Ur gomz. Ha hi, da c'houlenn en-dro, a-vet bout sur chom bout, a-vet bout sur bout klañv mat. Klopenn, klopenn, komzet ho peus? Piv 'neus ho lâret petra zo re ganeoc'h? Ur gomz a dreskontas ar glopenn. Un nebeud bleuñv goude e oe ur plac'hed he tec'het àr vord ar riolenn. Ha hi en em gavout get ur glopenn ha da c'houlenn geti. Klopenn, klopenn, petra a ri ober amañ? Piv 'neus ho lâret? Hag ar glopenn da respont, ar gant ar gomz. Setu.